sakhen machinda phana yaningde pamde hairabasu haiba inba angang amagum bor senariba nupaduna phaizom setlibadu hoimai haida tumin lei asimakna ma nupidubu nungshire haibadi khak yaroi amuksu khanba yai tasengna mamaga machangana nupidugi maramda thagatliba mayamsi chummi chumde khangningbagini haisira adusu thazade magi thamoidadi thaza khaktagi mamini takribadu somda James tu sakhengi manaktaga changbiba nate thabak yamna chinba saduna nganthoigi matungda koin inari Da James ekoi ta mo chawda phajum se paloi khraba Bema ai shunanga chamani ko saidina drona nakta leije masak sika ai thinga chai khai papu oide ne Da James kaino nangna ai tunda koini nari se namana bagi manakta leirugi ti haitroga anga masa dauna mi matungdaga koini naradana hey angao gijidi aina inari shamaram lebagini ne nangna kari khangadana nabungi namanamni ne lai singse mining chumdba yam yawine aina somda nabung senari ngaida nanga mu irang kapna leramade aidi tu ene wasi hairaga James michi ama phatlangsile thajadana hairakliba wasida nganthoidi ingaw ngawna mayaga umsinba kawkhai yengduna lei matawaduda James nganthoigi manakta khajik changsillaga makhutuna khadangdo phat inkhatli aduga itap tapna wasi maso hairami ai noi tamasogi manakta amda changkhige nangne mapanga thokpamta yaroi ko thoke harasu horen akhoi ga chakrakanda oina thoba nayado yamlauna ka thokono aying jangini asi khak haramlaga James tu nokmi thokre nganthoidi hojiksu tarang chatna adumak yenghauri nupa asigi karamba magunno nupi mabu asukthi na ngawhanbadi mondrang amada tawringai mamana achikpado thugarai Thoi nangbu tabro mapandagi nadom sa thabado amta kauro samse amukta semhange nganthoi shu haiba illiba haibadura phat hekta khomlai ima ai mapana thokpa taliko phone toraga adum kawo hai karan nganganu mangol phau thoga kaurubada nang siradro akona han khangdaba tongnu ko chalo thengabani nganthoidu upai leita murum sonduna adumak thoklakle ekoi masina marona ma kaino Da James na hoji toromiba mayam duba tasena magise aibu pamijalo aduga aina amo tarang chatlaga lehorsina kai haiba khangjadreda yumda thabak thoagabu kamaina mapan thoidino angau bai sini asi hairaga nganthoidu mandom chabu ko batholaki James su balcony mathaktuda leptuna pocketagi churuptu machai ama lokthoklaga thakta haiduna chimbal tamna pukhalakpani adubu nganthoi tholakpa uba duda chimbal yoruraba churuptu makhada fat thangdaduna machinda sumna soli ai maban tholakanu hairamaga thulaine shaunik tanane mabungi luhongdaba yumdoina puro chakhini ko hai kainoina matai chachadana khangalgisine lai nupa singsina marolama amumni bu hadi lemna thadawi kangu ngakta chana maiti haijallaga romance torga leithoka asi haina kuide nganthoiga thabaga su tungda mangda tawduna imunglomda changkhre adutada James tu nokfet tawhowi asumna mafi set pasuloiraduna sakhen anauba punsi amagidamak yumadudagi khong thangdorakle hainingdaba matawni dandini chatlibadu mamanaba singna nokli langlibadu ma yawrude chumdring ayengba amada tumin yengli ngawrok ngawba phaizomduda sana machuna mapal hakpa duma nupa mana phajaraba sabanduda nappadudi kayagi matik phajakhre
Kot sutai tawduna talayba nupado ngasidi phaizomga setpaduda pumnaw nawba haibadu oiri. Adubu mikupsi magi nungsibiduga lohongba oiramlabadi kayagi matik nungayjaramgani haina khalaktabasu natte. James na mayamdagi khazikna thairaga chatliba lambidu ubada sakhenda wahang tawrai. Kainu bhai, lambi sho onadro. Sandipurdani haibani ne. Sakhendo michina haipetang yenglaga yam hainingdana khomlai. Aisu khangdi nanga samanai horen yoraga khangani. Sakhenna ahenba khumpiraktrabada James machindu pairap tawna mamaidu nakan namaromda laithokraga taplapna soli. Turbasa haijene. Masagi luongba mawba khangdra chalamini ne. Dumu nungaibide nupidugi khanbada. Ngai haki tungda lohongphamsu yoraduna mahai irang langnai. Adubu kuide lohongbasu loishinkre. Thaja chatlamdagi matam yorabada manibu amuk kharumjaduna milu anida pirang sintharai. Nine, ay satlukige. Asamna thaja khonjel thokna hik jingna kappe. Mataw aduda tarubiso kappe. Tharoso ira thanglaba mamittuga loinana mamawbu hawgatpiduna nungsina themjinbirai. Sese, kapkano. Aphaba nungayba tangkhalakpada kappa tawhaide imausidi. Yumduda layruba matamda nakok phawba siktaba oyu. Nanemda kogi seba phajana taw. Napuroibagi sebada ware kau bahai haide ko. Chalo. Nungaya iphana panba oyu imausidi. Asi hairaga tharo mamawbu nungsina konbiraduna sintharakliba mapidu makhutuna tapna taithokbirai. Thaja tarubida muk onsinduna wahaisi maso hairai. Tarubi, nangna aikoy ninese khara yengsinbiu ko. Thaja nenegidi kaisukhan gano. Aikoy mayam lairisidi. Nangdom nungay na palo ko. Ahingi matamni pungduso panayam na thengjilakli. Adubu haujik phawba sakhendi changaktri. Thaja phamung mathaktuda phamduna mabuk ningdu dayang tasoina mabu changlakpa ngairi. Sakhangna oibana masado mipaibasu phawdaba natte. Ngaihaki tungda sakhen turoi ngamloi tawduna magi rumtamna kakhalai. Thajaso mi lakpagi sahom phanglabada pakhatpa maga loinana mamaidu nakan namaromda laithoktuna lay. Sakhen hairi thajagi mamangda chapleptuna chimbal chinglap karemnaba minok ama noktuna wahai khara hairai. Kaino nangna sida lermse ka sida nangna lebigi yaba nangonda kanan pige ha chalo nangi kada ai nangonda wakana sumanginde natik nathong nabu leirine migi famungdaga famadana aduga mana ai isagi apambu nungsiba yawdaba misak amata ai ka sida leibe yar sangbusu yar aduna nangsu akanbo wa hairakjinga sida mafam sidagi yam thuna thokro. Thaja hairakliba wadu gyantada mamituna tatu yengjarai. Masaduso ipapakhatna phamungdagi satkum tharaktuna taruba misna anida ira khajik jeladuna wahang ama tawrai. Aidi khangdiye. Imana kasida layu hairambane. Ado ai kana kadomdano. Sakhen uirum pangliba mamitu amuktang khana yenglai. Aduga karemnaba minok amaga loinana wado makha tarai. Si thangnabada leiribu rumse nangi kani sida sang.
Thaja pirangdusu maning tamna sintharakle. Adubu kuide. Makhutuna fat fat taithoklaga. Sakhena harakliba ka adomda chatke haiduna makhongdu khazik thangba hawi. Adubu sakhena fat khamlai. Ngaiko, amuka suwaige. Ngasi na ngasi ore. Matungda nang aigi kasida aigi ayaba yaudana amuka na sangi khangar. Hoi. Sida nangi nara laite haiba aisu kangi. Adubu nangbu nungsibagi ayaba dudi aigi thamoisina pide. Pisu piro. Ngasi ngangnari buwasina ibanigi aroi boisi. Yare. Chalo. Thaja hoi mai hairamda moli moli rumadudagi khong thangdorakle. Thingatluraba pirangdusu nohongna namuk sintharakle. Mana changlakliba kasi sakhengi tongana thamba waiting room ni. Thaja sofa duda tapna famthaduna ningamdana machinda sumna soli. Kaino? Aina tawdorisibo? Masiba sumlibra? Duna lauraba na piyamana. Magi kada sangbada. Mapuroy batagi. Among ayabalong na brane. Nene, nang napayay duna tazakiba mapamduni ko. Ngasi ay nalayribase. Ay, nene dasum na kanbayade. Madi, mamaway gindamang yamna wazabane. Adubo nene, tangziluraba kong tangi. Ay, bugnamagse, kang mangamzagi ko. Asi haina haina Thaja sofa duda long na hipthaduna mamitu tapna ushinkre. Somdana paridu wakal na phungbangnaraba masado lambadagi tapna hugatuna phamung aduda ngatharaga phammi. Binasu machagi manakta lakpani. Adubu machana mabu warobasi ubada pak hek changbangamde. Sekena ma ni thongjil mayaduda leptuna lay. Makhutana acha athak kharasu pairi. Asumna laibadi yadamana bina tapli changlaktuna phamung macheduda tapna phamtharai. Paridu mamada hanna yenglakte. Ibungo, pari, nang nasak ning thinungai na saraktriba matamse, hana yame. Aduna ngasidi, imana nagi pamjaba, marathado semakpani. Sisi oina kharaja silu. Natradi nasado yararoine. Yare, ai chaningdre. Kari zadana no, nang na chaningdre haisibo. Ibungo, mama mapana, masagi phatanaba sindabani ko. Kayam kuina, asumna, imada saukhige haibano. Handang mukti paridu khonjal taplapna ningamdana wahai khara hairai. Ima, Papa mapana machawa kaya ki matik nungsi haiba. Sasu kange. Adobo nungsi haituna. Maya pagdugtuna hu inba mamadobo macha nungsi bani haigadrane. Imana na cha nungsi bagu. Moishu machado nungsi riba kaktane. Machana hariba wadu achumba oibana bina maithiraba lanmi amagum tumin lay. Khumbasu taude. Adubu paridi pendaba mayamdo haihorage matagum wadu mari samtharai. Aikona, aina chaki tang chaning dabage duini changdana wabiriwa. Adugo, imana mo nang ngangkiba wai kharaduna. Ma kari fem oirangane. Kapam moidro. Ngasidi na chaki ni haibada. Ima babana awatpa amata lehendabana. Kaya da nuaina thambiriwa. Adugo, mama mapa leitro makosho. Magumna, mama mabagi minungsi makada laining amoidabrane. Machana mangonda ongkhatlaga wahangoy na tawrakpa sidadi binado mana hairuriba wadu lalabra khalai. Mamaydo khazik ngangsili thazagi marangwini haibasu ma khangi. Adubo ngasidi mahausagi matawgum machada isawlangduna chairuba sungamdre. Khumdabadi yadamana wahai khara hainaba hotnarai.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯌꯣꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯂꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯇꯧꯅꯨ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯃꯆꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯐꯤꯖꯟ ꯍꯠꯄ ꯁꯨꯠꯇꯨꯃ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ, ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯆꯟꯗꯣꯜꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯦꯠꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ Story Collection channel asibu like, share, subscribe, comment sungsoi soidana tawbiramu. Soi khilan khiba yarabasu viewers khudingmak